សួរប្រិមត្តទស្សនិកជននៅលើបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងអស់គ្នាបើអញ្ចឹងយើងទៅទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានថ្មីតាក់ទងជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាដែលប្រិមត្តបានស្គាល់ជាមួយនឹង Oppos ដែលបាទចំនួនក្រោយគឺ S7 បើអញ្ចឹងរីរីទស្សនាជាមួយនឹងបាទសមត្ថភាពរបស់ទូរស័ព្ទកាមេរ៉ានេះផងដែរជាការរចនា mode បាទស្រដៀងជាមួយនឹង iPhone X ផងដែរបទស្សនាកំសាន្តដូចទៅទៅ Oppo F7 បានប្រកាសពីថ្ងៃមកដល់កម្ពុជាកាលពីថ្មីនេះគឺនៅថ្ងៃទី20ខែមេសាដែលនឹងធ្វើនៅសណ្ឋាគារសុខាហើយពេលនេះ Oppo F7 យកចំណុចបាទខ្លឹមមួយចំនួនរបស់ smartphone ត្រកូល S1 នេះមួយរូបរាងក្នុងក្រោយភ្លឺរលោងដោយកញ្ចក់ស្រោបមកដល់មុខជាប្រភេទ Unibody ហើយកាមេរ៉ាមិនលឿនមិនច្រើនទេមានបាទ sensor scan រៀបដៃលក្ខណៈទី2 Super Full Screen Notes Stream Ekrong LTPS IPS LCD ទំហំ 6.23 inch លាតប្រហែល 82.5% នៃផ្ទៃខាងមុខជាអេក្រង់ទ្រវែងមានវិមាត្រ 19.9 Radon មានកម្រិតបង្ហាញ Full HD ស្មើនឹង 2280x1080 និងមានដង់ CT អេក្រង់405 pixelបច្ចេកវិទ្យា scan មុខដោះសោដោយបានល្បឿនត្រឹមតែ 0.08 វិនាទីបាទពិតជាលឿនខ្លាំងមែនទែនកាមេរ៉ាមុខអមទំហំ25 MB ជាមួយនឹងកម្រិត Aspect Ratio និង Session HDR ចាប់រូបជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យា AI Beauty 2.ដែលអាចចាប់យកចំណុចសំខាន់លើផ្ទៃមុខមនុស្សរហូតដល់296ចំណុចនៅពេលថតរីឯកាមេរ៉ាក្រោយទំហំ16 megabyte pixel ផងដែរកម្លាំងថ្ម 3,400 mAh ទំហំថ្មមធ្យមហើយមានមុខងារ AI battery management ដែលអាចសន្សំថ្មមិនថានៅពេលប្រើប្រាស់ឬទុកចោលក៏ដោយគ្រឿងនៅក្នុងបាទប្រើឈីបបាទ P60 RAM ស្មើនឹង 4G ឬទៅ 6G Memory រហូតដល់ 64GB ឬក៏ 128GB ហើយអាចបន្ថែមបាទ Memory ខាងក្រៅរហូតដល់ 256GB ហើយមានប្រព័ន្ធ Macular OS 5ព្រមទាំងដំណើរការដោយ Android 8.1 ផងដែរបើគឺមានលក្ខណៈបាទ version ចុងក្រោយផងដែរជាមួយនឹងបាទ Oppo F7 ដែលជាដំណើរការបាទមនុស្សទាន់សម័យផុតផងដែរពណ៌របស់ Oppo F7 មានពណ៌ក្រហមបាទពណ៌ទឹកប្រាក់ពណ៌ខ្មៅសម្រាប់អ្នកដែលបាទប្រភេទដែលទូខ្លួនរបស់វាគឺClassy design ផងដែរតែបើទៅពិតជាស្អាតមែនទែនជាមួយនឹងរូបរាងដល់ទាន់សម័យជាមួយនឹង Oppo F7 ប្រើកម្មវិធីច្រើនក្នុងពេលតែមួយ F7 ជា model ដំបូងបង្អស់របស់ Oppo ដែលពហុមុខងារបាទ Visual Testing Full Stream ដែលអាចបើកម្មវិធីបានច្រើនក្នុងពេលតែមួយ Navigation Digest to Oppo F7មានមុខងារអូលើអេក្រង់ឬមុខងារប្រើកាយវិការឬអាចប្រើប្រាស់ក្នុងការត្រណក់ត្រឡប់ថយក្រោយឬត្រឡប់ទៅ home បានភ្លាមបច្ចុប្បន្នជាស្អាតមែនទែនជាមួយនឹង Oppo F7 ដែលបានត្រៀមលក់នៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដែលដាក់បង្ហាញគឺនៅថ្ងៃទី20ខែមេសាឆ្នាំ2018នៅសណ្ឋាគារបាទសុខាផងដែរចឹងប្រិមិត្តមិនថាមិត្តជួវីបរោះឬស្ត្រីនោះទេគឺអាចទៅទស្សនាជាមួយនឹងការតាំងពិព័រណ៍ជាមួយនឹងបាទ Oppo F7 ទាំងអស់គ្នាបើចឹងពិតជាមានរូបរាងស្អាតមែនទែនមកខាងក្រោយគឺភ្លឺរលោងដូចជាកញ្ចក់បាទស្រោប
sau một đòn một bà chi bọc phết dù bởi hai cầm ra bà mình lấy những một tràn về bà nâng miên bà session scan mà điểm này tiệt bà lối mềm tên bà nâng kháng kháu và phân chí miên bà đạp scan mà điểm này bà tí phí cư ekran bà super full stream bà chân phần mật bàn sổ mình nâng thà ekran viên liệt bà trọt đàng phòng đá bà ekran cư pra LTPS cứ tổng hôm mà vật chỉ thông mệnh tên ra hồ tạo phạm môi cho mà khôi bệnh in tầng hai và chân vật chỉ xa mệnh tên chung mình lại nạc đang tiếp bạc bà liệt bà hai ba sắp phí phía rồi bà phạm phía rồi tầng hai bà bà nập tây kháng mục này có mà xâm ra bà cả trụ quên mình viết bà ra hồ tạo đọc phạm môn cho ra gõng bà đã miễn cầm rất bằng hai Full HD bà phân chỉ cho bà mệnh tên chung mình nhận bà được hiếp bà hô tạo bị bọn bị rồi bà sập còn nâng bà phân chỉ bà được hiếp cho bà bố khá mệnh tên chung mình nhận bà HD tí bây cứ bà chạy chia scan một đọc sao bà cứ đọc sao lưu mệnh tên rồi hô tạo xôn chất xôn bà bây vị nhật tì bà nọc bà phân chỉ đã một đồng bà dương tất scan màn lưu khá mệnh tên và thứ bốn cứ camera em và tụm hôm đó tụi đó một phây pram phích bà xéo chúng mình đang cầm rớt bà vật chứa ở chỗ bà mình tên hơi chắp rục hiệp chúng mình đang chạy chia AI phòng này đã chắp dụng chúng nó dùng khăn lưu tây bà một mà lúc bà anh ra hốt đó bì rồi cái sắp vào mùi dụng mực nó bị thọt bà camera kéo cứ tụm hôm đó lọc rằm bôi và pixel phòng đài là phút chỉ lâu khá mệnh tên chung mình nâng cầm rất HD đài phút chỉ thỏa rút bà bán chụp bà khá mệnh tên chung mình nâng ca thỏa rút bà cứ chạm bà thầy mục rồi bỏ dương càng tài chụp bà phòng đài tích bàm cầm lăng thơm mò rồi bỏ viên bà đó tạo bây quán bà rồi bà miệng bé tụm hôm thơm mò mà xông hai miệng mục nghĩa AI battery mà nên chứng mến đã ác xong xong mò đòi dương mình chạm mạch pra rồi có dương mạch pra cứ vì bà xeo mò rồi bà dương tốt phòng này bà bật chỉ lỗ bà tí bà mối đế cường khăn ông bà cứ pra chip bà đài rèm rồi bà viết cứ miền buồn chi rồi hốt đò pra mùi chi đài mê mê rì bà khăn ông dân cứ miền rồi hốt đò học sức buồn chi tư mà rồi mà phơi pra mùi chi hai ai bằng thai mà micro SD và SD card bán ra hốt rõ pi rồi hà sắp ra mùi chi gặp bài hả nọ nếu mình bảo quân Color OS và hốt rõ pram Chrome tiên đồng nào ca đòi Android và cứ vừa sẵn cụ nà và cứ bảo bài chật mùi phòng này bố ông phí thủ sạp mà ông phô SV nếu mình bố cỏ hôm bố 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 mà nên tu luôn chia một phép bà Galaxy Design phòng này bà bật chia xa mình tên cho mùi nàng rục riêng đại thua bởi mất tù sạch chân cư mình ở trầm lạp ở rõm khá mình tên cho mùi nàng Oppo S7 phòng này bà cảm thấy tràn không biết là mùi bà chú mùi nàng mình đế khao ý kê bằng ổ rồi bỏ Oppo đại về hù một người cư mình chú testing full stream đại ác bà cảm thấy tràn không biết là mùi và chẳng phải dùng bà cảm thấy chẳng cứ vì mà mình lại cái nạ bà ẻ rớ rồi gặp kèm được tì chúng mình nâng ca cảm thấy bà rõ hợp đọc bà rõ hợp đọc lót có vì mình bà cứ vì support chúng mình nâng cảm thấy đáy bà cảm thấy cứ chẳng không biết tại mùi bây khăn rõ bỏ viên cứ mình mụn miệng bà cài bị ca đáy bà tự không tha tự lập thôi rồi gọi tự lập tờ khôn bàn lươn bọc hột bằng là bà chân bà mất ác bàn dục tù xa bà con ta cả lọc tí bà viên nâng ác tư bà tờ lọc thói khói nâng tư bà cần lại đám vinh mà quật chuyển lối khám tên cho mùi nâng ca đã bà chạy chia bà AI bằng này tất cả đó sao cứ dương bà dục mục rồi bà dương đã scan nâng tù xa cứ viên lươn khám tên rồi hồi đó xôn trách xôn bay bà viên tí và cầm rớt HD rồi hỗ trợ camera pixel từ 1.5 và ở trong này ai cứ đập ra môi và pix megabyte phòng đáy và chụp môi nâng từng hôm mà tổ chức cho ba mệnh tên chụp môi nâng và camera Oppo S7 mình đi phòng đáy
Background របស់ វា រហូត ដល់ 6.23 inch ផង ដែរ បាទ ពត់ ជា វែង បាទ មាន លក្ខណៈ ស្រួល ចុច ខ្លាំង មែន បាទ ព័ត៌មាន អំពី Oppos បាទ S7 និង តាមពិព័រណ៍ នៅ សំណាក់ធារ Hotel ព្រឹត្តិ អាច ទស្សនា ជាមួយ នឹង ព័ត៌មាន នៅ តាមពិព័រណ៍ ជាមួយ នឹង បច្ចេក វិទ្យា ថ្មី ថ្មី ដែល ប្រារព្ធ នៅ ថ្ងៃ ទី 20 បាទ ខែ មេសា ឆ្នាំ 2018 ខាង មុខ នេះ សូម កុំ ភ្លេច បាទ ចូល រួម ទស្សនា ដោយ សេរី សូមជម្រាបលា